Ilah selamat malam, selamat datang, selamat bergoro semalam suntuk kabagi di sana nembak samun ilah barang suat tampak odarenan dari sungai Tarap ya seratu dan lain-lain kita nak disampaikan namo kadang tak dibilangkan gala salam khusus salam istimewa untuk rekan kita malam ini yang lagi bergabung youtuber Bang Beni Bineka Pro yang lagi bergabung di kita malam kini. Nantilah tiba mak, nanti tunggu pun Allah datang. Anggota kita lah duduk dati pentas, pagoro pun lah barang sudah tampak. Jadi tak ada salahnya kita sugoro basi lambe, ajan siang babi hari, malam babi minyak, waktu kita bajalan jo, jarum melonji baput tajung. Ya malakin yang jauh datang, ada ke ampiang. Kita buka lah goro kita malam kini. Bismillahirrahmanirrahim. Samulo mak jaluka diserakan, kanelah kulari ne bapalun. Samulo salam disambahkan disusun jari meminta ampun. Dari ujung lape kailia dari tengah sampai ke tapi. Nak jan binaso mak papan Yogya tolonglah jawe salam kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Debak aku tak ada menjawe habis sibuk sadonya ya. Dari hati. Di hati saja itu. Tak terdengar ya. Yo tanam pinang rapik-rapik supaya puyuh indak balari kalau menjawe salam kurang semangai ambulang sekali lagi ya. Sahabat dik sibuk saja masing-masing ada dari hati saja menjaweknya. Lebih rancak kedengaran suara nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salam tacurah kanan basamu kabake mamak ranggadang basa batuang. Pusik jalo kumpulan tali nembak kayu gadang di tengah koto katapek balinduang dek kita basamo. Kapai mak tapek batanyo kapulang tapek babarito. Ibi tujuh kabaki bundokan duang lipapeh rumanan gadang. Suluh bendang dalam nagari kapayong panji kasarugo kau unduang-unduang ka Madinah. Santanawi tapek meminta ayah, santanolapa tapek meminta nasi. Bitujo kabaki ibu jebapo pemuda pemudi karaja pokok silang bapangka. Seratu pagoronilah baransu datang dalam meluangkan waktu melangkahkan kaki mengayunkan tangan menyilau gelanggang kami semalam kini bagoro semalam suntua menjalin hubungan silaturahmi melalui talang sarwe saluang jedendang tradisi kita di ranah Minang. Nentak laput de panen, nentak lakang de hujan. Dalam rangka resepsi pesta pernikahan rekan seprofesi kami Kamarudin Baminantu Baralek Gadang mudah-mudahan menjadi keluarga yang samawa dan dikurniakan yang soleh dan soleha nantinya amin amin ya robbal alamin. Yo dipandang hari sama labiku kini hari elok ketika bayi angin tanang ombak salasai lapati biduak kita layakan sabak balah dibitu nyampang tak jadi mak kita balaya kalaput sampan di muaro pulau menanti yarok saja nak jan basuh nembak kian jodoa tolong mama iriangkan meminta kita kanan satu so kita balaya salamai ke tanah tapi yo kacalak-calak kagantiasa kacimpuang paminan mandi melaki nan jawa datang nendake ampiang kaganti sirina sakapua rokok nasa batang kaganti salam perkenalan dari kami grup saluang jedendang yang mahibur mama jedun sana. Sahabat dek sari kita batamu jarang basuh sekali-kali kami kamari dan jangan sasik menyabik namun yang salah mimbo galah tak ada kita salahnya kita perkenalkan anggota kita satu persatu. Kita mulai dari tukang saluang nama bui talang sarwe ketik banamu kadang bagala ketik banamu Burhanuddin kadang bagala Malim Sati dari simpang pantai Sungai Tarap nan badendang lai batigo sado bare kita tanah sado yang tampak kita doi dari sebelah tukang saluang rancak indak manih tadorong dua balut mudo talampau asa dapik gitu memakai usang sekete indak baan pokok merek bugi lamo oca dari guguk pariangan bitu pulau na di tengah kota masuk tungganai si bangka karja pokok dia jadi di bawah bunda baan nanti tamu Makson sesuai channel YouTube-nya Makson channel bitu pulau na tapi sebelah kamari bunga kambang dari Sungayang Rina kasabut namo sedang memandang ati dalenan lesanang kunong kodape awak nang punyo Rina dari Sungayang bu dosen kanikojo DJ gitu DJ Sampel dari Padang Mage dan Ambo sendiri sebagai jurumudi penyambung lidah penyambung kato penyampai pasan
Kok adu nih papasan ke bagi anak dendang, kamu dulu babi siaknya, baru sampai ke anak dendang. Ditujuan ke bakandak lagu, kamu dulu tibonya baru sampai ke anak dendang ya. Anggun dari Sarwaso. Ialah tinggilah bukit mak sikabuik-kabuik tampaknya dari gunung Taratai. Sekian dulu sambambo sabik sadonan tinggal untuk nang pandai. Sebab lalu itu anak rampadang merantang banang dirantang lalu diperampik lalu dipatigo. Kalau dirantang mak namanya panjang, elok dipuntananya singkek sakiro sapa gunung. Diulah bisi gulambai tabaka istano tak barajo. Jo singgalang induk kada gitu mulai singgalang jaya mengirianginyo. Anak rang sabu andale marantau ke Bangkahulu menatap di kampung Cino membakar usaha rumah makan. Ambil lapin ajo karate mak tulilah lagu neka tujuh serta pantun yang teraso antakanlah kamari utang dek kami mandendangkan. Tapi sebelum itu lupu-lupu maingean tak kalau menjagokan. Kok adon yang tak tahu bak adik goro kita malam kini dia tahu. Oh mana bakal ndak lagu tolong tulis nama juga lah di atas kartu boleh tujuan kita bak alamai nak sampai dendang ke orangnya. Cek lain mana bakal ndak lagu ya. Oh dek kotak kita telah tak di muka jadi tolong laisi kotak malam kini untuk terganti penolong dosa nak kita ni madokan ale nak dengan perai ya. Jadi mana tadi laisi kotak panuah akan saja sebab kok panuah balanjua ndak ke kami bawa pulang tetap kami tinggalkan di siko untuk dah kamar dan sadang baminanto. Yalah sebelum kandak dosa nak kita tiba kamu ko lagu peragaan Raja Talua kami datang kamari. Ia menurut adik nak biasa bajanjang naik mak batangku turun. Kalau mengaji kita mulai dari alif baguro tante kita mulai dari singgalang. Si bansai duduk taman luang neng kayu tampek batiga. Dek tukang ambillah saluang. Dek oca jo kawan-kawan sama kita daki jo singgalang. Selamat bergurau samalam suntuan. Hari malam, oi lalarui lalayoy, ay lalai. Cepat panua gantang balaju mak suka tanan nak tiga dua lai tak pakai di mina ke bawah lai wai di banyo kini alai wa tuana. Jo salam sambadi yang juga maaf kami
kota lai wajo jangko kota lampalai wai di mayo kini alai tuana Adi capi akain di ama di capi apangun ti anganyo alai tuan ai pangun ti anganyo ama ai karam de ninyo dan ninyo lalai ladin dina minta tapi kami bagani ama kebesan magana asamo alai tuan ai lanan asamo ama ai karam de ninyo dan ninyo lalai de dina Assalamu lapandan badarai nemai bapa di ladang jualai kami bapa di bintungan alai di menyola kini alai otuan Assalamu carai bang benilai bati sanang sajo alai kami dia para sayang alai biswarela dinyo yo tuan Allah anaka bau kapabue watuan ambia baja nema ampangan singkalalai ampangan singka di malu kalau nan salah tapabue watuan alia dekan dua kana bana nema kana bana di Oi baringi noyama adi pakanakai ama di bawah kantuan naga hari ama kantuan naga hari tek bayoi oi de yakin ramanya asam mau baniai ina di rumah awak malam ini ama di rumah aki itu malam kini Ai malaki nema anan jauh datang otuan sadonani ko dulu kita di mayo ko ado kabenan marangan kanduang di paare neda basamo lalai basamo hari malam dakamaru dina baral ama dua sekali iba minantu ama cie turun cie naik Jawa jodake ikan alai datang ama ansu ama abakan baka aku ama samo bado ake dan bayi Irang alintau pai basiang lema nanaka pulang hari la sanjo
tali kami rantang panjang jalabani ya emamutuinyo dimbala dimbanyo tuanai nandi aling tawasiya anema bakira wa asamalamako ko adu kabe nanamarang garang banyak tawa apagare bersamo samo olalai konye anate ipurai ai lalamu indah karimu nema bataru akola panabangan lamu jobang beni ndak basuoma lain ndak baru pamandangan lai bantu abiaso pamandangan Joma asani lala mutabasu beni anto de jambu iba panjang analai antala adiden tuanai nani yo iyo awa abaco beni de banganon malasarat torangang di majo maksonanan wabasuobo maksonanan nindak memberi kabar rusuhan dendinyo lako dendinyo Ilah lah kita buka guru kita juga singgalangin dua melaki kandak dosa nak kita tibu di mungkun yang macam talu kami datang kamari lantas sedia karate jepena aku sipangka dan kamarudin sansul apa macam talu kami le pak guru dalenan dosa nak kami di belakang ladup karate jepena di situ minta lah lagu sabab nak tantu perlu kami mandendang kan sebelum tibu kandak dosa nak kita di mungkun yang macam talu kami kamari tanda berguru solong organ malam kini kita iring dulu je Singgalangan Jaya. Tolong DJ mainkan kami live musik Eterna. Iya Papa Beni di rombongan deh beberapa kamu apa ya selamat datang Papa Beni.
Iyalah, lah kita buka koro kita je Singgalang Indua, lah kita beri pula je Singgalang Jaya. Alhamdulillah, dek latih pun lagu peragaan kita di muka pemacatan luah kami semalam kini dek sabah menanti akan menunggu